Gesingan sisia sané subakti. Ajak tu ngauhan, melaib benang kauh. Ajak nganginan, melaib benang kangin. Sisia sayang pinganita, mangkin apa parek lawan sira rama. Bangun, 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 iban ini ya, nih, batu tok tuh. Kirian, kirian iban nyainé. Wah, sira. Wah, lempah itu. Nah, ini ngelas. Nyai, isor. Iratu rerahan raga genah. Rereh genah, Ratu. Igel, iban igel, bin sing negak, bangun, bangun, bangun. Oh, kuliah. Mapan sira manusa dudu. Dudu dui, nadan sida marikanang salina. Mapan manusanta sida, ing kéné ngatur kanang pralaya saiki. Menawa dia, anda manusa kalau marikanang jalanan ratri. Salah kanang ginawe, salah kanang ginucap. Wenang para wanda kencing setan tonya gamang memeni. Angoda dilampahi. Yan manusa lepas marikanang ajitastra iki. Wenang paduka Betara, angoda ring rawan ira. Ritatkala i manusa pelih mamunyi, pelih malaksana, itu patut dikening danda. Sakadi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa. Yata juga wong manusa ri lampah pakramanira. Salah marikanang jam désa kala bangsa. Salah. Diucap marikanang désa. Wenang, kuwi ngandika angoda. Yata malupa dening widi. Yata malupa dening déwa. Api tanda wong manusa. Ah, maciri sampun, Ratu. Yén suba mén raga. Kayuh kasol. Benar. Kayuh kasol. Ya luung asan jagat. Iki titiang matur ring Ratu. Napi ké manusa ané ngénten niku karauhan? Ten karauhan nika, Ratu. Nika kapesehan kapanduh. Kaperem.